Shout out to Swagalicious native doctor. Shout out to Papa Wala. Make all of them sit down. Make we put a stop to this madness once and for all. You get my point now? Today. You dey feel me so? Everybody share the video. Share the video as we dey this live. We need to share am so that make everybody, make this one no say e no dey there. You know, this one na wetin we use our two eyes see. Na live we wan put am live. This one no be video go post. You understand? So no want this, I no want make this one be video. I come video am, come go dey edit am, go dey post am, go change. Na I go dey see everything live and direct. As e dey hot, dey shock. So everybody, power tap on your screen as you dey watch this broadcast and as you dey watch this share. All right, go to the live. Umenwan already live on Umenwan right now. Let's go there. Let me join them on live. So, new thing. Na my me de. Want to go. So we are so boy. Ya talk person. Ya so boy. Me. Wa talk person. Dọmọ sa. Wa tu yo bọ pa mu emwi na, ne a bẹghe yi. Ọ yu wo nọ. Do wetin no wan be die. Ah, ọ mu. Ọ mu obi ọkan na ne ya gie. Ọkan na. Na you go dey control am o. Yes, sir. Wa talk best, dọmọ sa. Sáré o, o ima kuan ri mudia mu egbe. Dọmọ, dọmọ. Ya ti guan. Guan. Ka nọ ọta, wẹ tie ẹgba, uwẹ o imakhuan, imakhuan tie ẹgba, uwẹ emwi ne u rhie emwa ba, de wa miẹn emwa ta vbọ, uwẹ ne ọ kpagbe mudia, de emwa ta rrọọ, uwẹ ne ọ rhie lovbiẹ. O imakhuan, o imakhuan, o imakhuan, emwi ne u rhie emwa ba, de I gha miẹn emwa ta vbọ, u i kpagbe mudia, de I khian miẹn emwa ta vbọ, u gha rhie lovbiẹ. Ọ miẹn emwa ta emwi ne ọ rre ba, kpagbe mudia vbene wa gue wẹ na. De I gha miẹn emwa ta lovbiẹ, de iran ya nẹ ruẹ, u do gbinna be. Iran ya nẹ ruẹ, do gbinna be. Ẹmwata rrọọ, kpagbe mudia. Ẹmwata iran nẹ ruẹ nẹ, do gbinna be. Ẹgẹgẹ, eu, ra wọn ta, u tobọ mwẹ wẹ. Ọ do gbinna be, ọ wẹ iran nẹ ruẹ, very good. Ma miẹn ọ do gbinna be. Ha, emwa na, ya mu otọ. Okay. Ọ imakhuan, uwẹ, ọ imakhuan. Ọ imakhuan. Vbene iran lẹ ruẹ na. Vbene iran lẹ ruẹ na. Wa sẹtin ye miẹn ẹmwata ne ọ rrọọ mu ladian. A sẹtin ye miẹn ẹmwata ne ọ rrọọ mu ladian. Kpagbe. A gha sẹtin ye miẹn ẹmwata ne ọ rrọọ mu ladian, kpagbe mudia, da miẹn ẹmwata, a rhie lovbiẹ. Okay. A miẹn ẹmwata ne ọ rrọọ rhie ladian, kpagbe. De a miẹn ẹmwata ọgbẹn ne iran lẹ ruẹ nẹ, lovbiẹ. Ẹgiẹgiẹ wanrẹn mọ. A te a te akhunẹ akhunẹ akpe ma ne kẹ rhie ive. Ẹgiẹgiẹ wanrẹn mọ, uku amọ ye yẹn werriẹ. Mu ẹgiẹgiẹ imakhuan ne mu bẹghe. Ọgha ẹ. Ọ mudia. Avbe ọkhan na. Carry the camera zoom out, carry the camera zoom out, nian na, nian na, carry the phone nian na. Ọ rre mudia. Ọ wẹ iran miẹn ẹmwata rhie ladian o. Kakabọ. Oya, ọna nian. Ọ rre mudia. Wa nọ, wa nọ. Mu ẹ lovbiẹ ọghẹ. Vbe egbe mu ẹ lovbiẹ. Ọ rre lovbiẹ. Ọ imakhuan. Ọ imakhuan. Ọ imakhuan. U miẹn ghẹ Goodluck Adeboye, ọ ye obọ kan ewantuari Ẹdokpọlọ Ambrose. Ọ gha ye obọ kan, u gha rhie mudia. Ẹ wẹ ọ ma ye obọ kan, te ọ ba oghe, u gha rhie lovbiẹ. Ọ ye obọ kan kpagbe. Ọ ma ye obọ kan lovbiẹ, lovbiẹ na. Ẹgẹgẹ. Ọ gha ye obọ kan kpagbe mudia. Ọ ma gele ye obọ kan. Oghe ẹmwẹ na gui. A rhie lovbiẹ vbe owa rrọọ na ẹgẹgẹ. Ọ kpagbe mudia. Ọ kpagbe mudia giẹgiẹ. Ọnii rhie ma wẹ ọ ye obọ kan. Ọ siẹn, a ghi ma ye obọ kan. Te ọ siẹn ni mu ẹbọ gbe. Ẹ, ọ ma siẹn, ọ yu unu ẹn ta, ọ wẹ irẹn ye obọ kan, ne okhuo na gha siẹn, ne okhuo gha siẹn, ne okpia ma siẹn. Ọ ye obọ kan wẹ mwẹ o, but I ma ru ẹ, ọ ma ru mwẹ, ẹ rriọ sẹ. Erriọ ọ kha ni wẹ irẹn ma ru ẹ, wẹ but irẹn ye obọ kan wẹ, irẹn ye obọ, irẹn rhoma sẹ wẹ. Okhuo ni, ebọ mwa, ọ na gu wallet rhie, e wallet ọmwa ne ọ do winna. I na wẹ emwi oja na khin, a na mu ima guan ladian. A nọ tama mwẹ kue, ọ ima guan na muẹn, ọ i muẹn, ọ na ya siẹn. A na vbe gbe nọ, e wallet na vbe ọ ye, nọ ima guan ta. Ọ na. Guys, wanna share this video, wanna share this video. Ọba wa da vbe yọ, ọ ta vbe yọrọ, ọ ta bun na nọ. Kare o, ma mu egbe. Ọ ima guan, ọ ima guan, ọ ima guan. A miẹn wẹ okhuo na a tua rrie Ẹdo kpọlọ, ghẹ erha ima do mez Ẹdo, ọ lovbiẹ kẹ a, ọ gha lovbiẹ kẹ, u gha rrie mudia, ẹvbo ọ ma lovbiẹ kẹ, u gha rrie, u lovbiẹ vbene u lovbiẹ na. A tua rrie Ẹdo kpọlọ ni, ọvbokhan Dumesi nọ. Ẹo, ọvbokhan Bruce. Iran ba Dumesi oghe for the past 5 years wẹ ọ lovbiẹ kẹ. Ọ ma, ọ i ma khuan. Ọ gha lovbiẹ kẹ, ma gbe mudia giẹgiẹ. Ma gbe mudia giẹgiẹ, wẹ, ọ i ma khuan ne mu ghẹghẹ. Ọ gha gele wẹ, ọ lovbiẹ kẹ. Ma gbe, ọ ma lovbiẹ kẹ, ọ i ma khuan. Oghe ya ba ẹre, wa rrie lovbiẹ vbene u rre, ọ gha giẹgiẹ ma ne mu. Ọ gha lovbiẹ kẹ, ma gbe, ọ ma lovbiẹ kẹ, lovbiẹ, ẹgiẹgiẹ ma ne mu. Ọ rhie lovbiẹ. Ọ ma lovbiẹ kẹ. Ya wẹ egbe ne okpogieva. Ọgbọ ma wẹ o. Ya wẹ egbe ne okpogieva. Ọgbọ wẹ ya. Ya wẹ egbe ne okpogieva. Ya wẹ egbe ne okpogieva. With eni na họn ẹn yi, eni na họn ẹn yi. Ọta ni mẹ nọ wẹ na nian, okhuo ni ba ẹre ghe ọ wẹ. Okhuo ni ma wẹ iran, ọ si ọre ne wẹ gba, ọ sẹ ọnii wẹ ọ huẹ. Ẹ nian, ọ ma muẹn. Ọrẹgbe nọ eni na rẹn. Okay. Ọ i ma khuan, ọ i ma khuan, ọ i ma khuan. U miẹn ghe erha uwa la, erha uwa la gha huẹ, Monica, ne wẹ ya ye, Atuari Ẹdokpọlọ. Erha uwa la gha huẹ Atuari Ẹdokpọlọ, u i kpaegbe mudia. Ẹ o, erha uwa la ma huẹ ẹre, a rhie lovbiẹ. Ọ wẹ kpaegbe, ẹgẹgẹ ọmwa ne mọ. Ọ gha wẹ kpaegbe muẹn, orhọnmwẹ ne mu gẹgẹ, muẹn, a rhie mudia, de ọ gele wẹ ẹre. Ọ ma wẹ yeye, te a ba oghe. A ba oghe, a ba oghe, a fian rhunmwuda ikun iran fi ra, rhunmwuda iran rẹn egbe, kẹkan, u lovbiẹ, u lovbiẹ. Ọ gele wẹ yeye, orhọnmwẹ, ọ rhie kẹkan ruẹ, kpaegbe mudia gẹgẹ. Ọ ma wẹ, ọ ma wẹ. Ọ ye ne mwẹ sokpo. Ma kpobọ vbe edian, ma kpobọ vbe edian, ma kpobọ vbe edian, ma kpobọ vbe edian. Ọnii rhie ma ghe ọ ma wẹ. Ọ ta vbe rọ nian nọ. Ọ i ma khuan. Ọ i ma khuan. Ọ i ma khuan. U miẹn ghẹ erha uwa la, rẹn ọ yan J-boy. Ọ gha rẹn ọ yan J-boy, kpaegbe mudia. Ẹ o, rẹn ọ yan J-boy, a rhie lovbiẹ. Vbe a tie J-boy? J-boy na gha ovbi Ambrose Ajala, ovbi Atuari ne okpia. Erha uwa la biẹ ọe. Erha uwa la, Ambrose ọ biẹ J-boy. So, ọ si ẹre wẹ Ambrose ọ biẹ, erha uwa, Monica biẹ ọe na. Okay. Erha uwa la wẹ irẹn yan. Erha uwa la wẹ irẹn yan. Ọ si Monica wẹ erha uwa la yan mọ ni. Okhuo viọ iye mwẹ ọmọ, okhuo ne ọ yan mu mwẹ ka ọmwa ne ọ yan mu. Okhuo ne ọ yan mọ wẹ ọdafẹn rẹn biẹ ọe na, ghẹ erha uwa la rẹn biẹ ọe na. Erha uwa la is a godfather to Edomeze. Ọ ma khuan ta, ọ ma khuan. Irẹn gele yan mọ ni, kpaegbe mudia. Te irẹn, u gha rhie lovbiẹ vbene ọ rrọọ na. Oghe ke ẹmwata ye oghe, ẹ ya ẹmwata khian oghe. Ne agbọn miẹn na gbe ẹmwẹ ne ọ ma khian. Ẹmwata nọ, a yan yan mọ ni, kpaegbe mudia giẹgiẹ. Ẹgiẹgiẹ a wẹrẹ mọ. Ẹ i ru iran, a i ru ẹre vbene ọ rrọọ na. Ilẹ ọvbokhan vbe district vbe Azagbo. A fi asa fọnẹ fọnẹ, a kpe ma ne fọnẹ rhie. Uku a mu a fi iran owu ne ọ ma winna yan obọ khian. A kpe otọ erha ni rre na fi ni yo ni yo. Ulele vbe ye obọ rrọọ vbe unu kpẹkpẹ kpẹkpẹ ni dia. Esi agbọ ka kẹre ne ọ ka. Ẹgiẹgiẹ, irẹn gele rrọọ, muẹn, ọ ma khuan ne mu ghẹghẹ, kpaegbe mudia, ẹ i rẹn, a rhie lovbiẹ. Ọ rhie lovbiẹ. Ọ i ma khuan. Ọ ma khuan, ọ ma khuan. U miẹn ghẹ Ambrose Ajala, rẹn ọre J-Boy. Ọ gha Ambrose Ajala ọre J-Boy, u kpaegbe mudia. Ẹ o, rẹn ọre J-Boy, a rhie lovbiẹ. Rẹn nọ, rẹn ọre J-Boy kpaegbe. Deghẹ rẹn lovbiẹ. Ọ kẹlẹ rẹn ọre J-Boy kpaegbe kẹdẹ. Ulẹ ọgẹn ne bisi mu ya gbagbo. Ati ati afẹ ne gun na egbe ma ne fẹ ni gbe. Ghẹ rẹn yeye, a rhie lovbiẹ vbene u rrọọ, ẹdẹdẹ. Erha mu isa. Ọ kpaegbe. Ọ kpaegbe. Ọtọ. Okay. Avbe egbe, ọta vbe na ye nọ. Ọ ma khuan labo, ọ labo. Ọ labo, ogbu, ogbe salama. Ọ khuan labo. Ọ saga. Orinmwẹ khama mwẹ, ọ wẹ ighẹ na, iwinna mwẹ na khin, iwinna mwẹ 11 years old, ẹ ya sẹ obọ na sẹ. Baba, ọta ye rot ma ye nọ. I ma de ma fafa. Izọbọ nẹ, I na sọbọ ẹ na ya wẹ capital. Ọkpa ma gbe ifuẹn nẹ rẹ ne ọ mu yan, na wẹ gbe wẹ gbe na gbe sọbọ ẹ. Ni zẹ sọbọ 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 na ya gbe gbe sọbọ ni ta na wẹ winna obọ ni. Igbe ji ta ọgha. Ọmba ma ye gba, na wẹ gbe sọbọ na sẹ. So, emwi ne Osanobua ya ma ya ma. Winna mwẹ na. A sẹtin muẹn, guan nọ rrọọ, guan nọ yi. Ọ muẹn. Emwi ne ọ vbe ru, ọ miẹn ọdọ gbọn nọ vbọ, ọ vbe tama mwẹ. Wa tọ ba fẹre. Ọ ba tọ fẹre. Ọtọ kpẹsẹ, pa ya ti, ọta ye te yọrọ ni te yi nọ. Ẹhẹn. Te rhie nọ ima khuan ọta, ọ ye, ọ te va irọ ni te nọ ima khuan ẹre. O ima khuan la ẹpo nẹ, ọ la ẹpo nẹ vbene igho vbe rre. Because ọta ni wa te wa dọ, ọta na mu wa bọ mu ima wa de na. Nọ kpọsẹ nẹ, okhuo ne ovbi wọdọ eva, ẹki ne iran do. Te ẹmwata gele ọkpa ka wẹ, iran wẹ ọ si irẹn. Iran gba wẹ emwi ọdunmwamwẹ. De ẹmwata gele nọkpa wẹ oghe nọ. Ọ wa fo, ne I ho ni nọ. Ọ te la ẹbo nẹ. La baba, wa tọ. Wa tọ, wa tọ kpẹre. Erha khun. Ọ i ma khuan. Ọ i ma khuan. Wait, wait. Ọ i ma khuan. Wait o. Okay. Ọ i ma khuan. Ọ i ma khuan. Ọ i ma khuan. U miẹn wẹ, e Monica, a tua rrie Ẹdo kpọlọ, ọ gha ziẹn edido ye, vbe iran ti nọkpa, Anu Ajọsẹ. Iran wẹ gha gba ru emwi ọdunmwamwẹ, u i kpaegbe mudia. Anu Ajọsẹ vbe a tua rrie Ẹdo kpọlọ, iran na gba ru emwi ọdunmwamwẹ, u kpaegbe mudia. Ẹ o, iran gba ru emwi ọdunmwamwẹ, wa rrie lovbiẹ. Iran gele gba wẹ, ọ ma khuan kpaegbe. Iran ma ta wẹ ye yo, ọ gha ta wẹ ma khuan lovbiẹ. Te ta ba ẹre lovbiẹ. Ọ gha ma ta ta so ni dia, ẹjẹjẹ wẹ rẹ mu. Idede, wẹ wẹ. Ẹgiẹgiẹ, ogun ọgbazẹ. Iyare, iyare. Oyin mata mudia. A gha gele miẹn, oyin, baba, ni yẹn ta kpẹla, ọ baba. Wa tọ kpẹ ra vbe nogi. Ya mu ima khuan la ẹbo. La, kọtọkọ kpa, kpa wa nọ na, Augustine. Wẹ mọ na kun gbere. Baba, wẹ se wa. Ọ i ma khuan, ọ i ma khuan, ọ i ma khuan. A gha gele miẹn ighẹ Austin, ọ lovbiẹ ke Anu Ijọsẹ ne agbọn ya rẹn ye lọlọ. U i kpaegbe mudia. Ẹ, Austin ma gu ẹre emwi ọdunmwamwẹ, ọ gha rrie lovbiẹ. Wa ka ya ne ọta nẹ, wa ne ọta. Ma ne ọta ne okhuo yin ma ru, ne okpia, ne ọ si ẹghọ wẹ. A gha miẹn Austin, ọ lovbiẹ ke Anu Ijọsẹ, ọ gha rrie mudia. Ẹ, Austin ma wẹ, ọ gha rrie lovbiẹ. Ọ ma ẹmwẹ ọdọ wa gbọdọ, ọ ma khuan emu ẹnẹ bọ nẹ. Gbẹn wa wẹ na wẹ, ọ ma khuan, ọ gele wẹ kpaegbe mudia. Ọ ma wẹ ta wa mu. Ayobọ mu na wẹ. A na miẹn wẹ ọ gha gu ẹkun ikuebu do gbinna be. Ẹ o, egbe ọre rrọọ la gbori. Ilẹ ni sọtika, oku ọwẹ sarama. Mu ẹ kera mu tani. Ero obono, arilo. Lovbiẹ ma wẹ, egbe rọ ma sunu. Egbe rọ ma sunu. Wa tọ. Oku ọwẹ sarama. Oya, wa mu ilẹ ni Jessica rre. Ya sacrifice. All right, my people. I believe some of us here. So after this one, we'll end the broadcast. We don reach through. Wetin we wan know, we don hear am. Everybody don hear am. Agbọn ya họn nẹ. Wẹ, erha uwa la ma lovbiẹ kẹ Monica number one. Ọbo, ọ gele ye obọ mu ne Monica wẹn. That one is sure. Which is good luck. Ẹmwẹ ne good luck ta, ẹmwata nọ. Now, erha uwa la, ọ ma lovbiẹ kẹ Monica. Erha uwa la, ọ yan J Boy. Ambrose, ọ yan J Boy. E Monica vbe lọlọ, e Monica gele zie dido ye e lọlọ he. Austin ne ọ rre UK, ọ ma lovbiẹ ke lọlọ. It is very clear. Agree the house. So with this junction, we're gonna end the broadcast.